Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course mi ta hi kha hi vulavula hi Benny Mayengani the president of course loyi hi nga ta hi King Link of course na hosi Ngove Mr Post. Se mi no hlamala of course ka siku ra namuntlha of course ra 15 ta December endzhaku ka loko ni scroll ka akhawunti ya Benny Mayengani the president kwalano u ni fika ni scroll fanele kuma ku heyi ha ku busy blind ku busy ku busy blind yi fike yi tsala yi ku hi va ka mthondolovhani okay loko fika hi pfula laha swona ku hayi ku na ku na n'wanuna wo karhi a nga rhangela a very huge crowd laha a nga rhanga la mahlweni se loko hi ku languta n'wanuna i na dikhwiri dyikulu swinene so swi easy swinene ku va hi swi twisisa ku ndleka yini la because le henhla ni ka post yi fike yi tsala ku hi va ka mthondolovhani so swi very very clear ku munhu loyi a nga laha ku vuriwa hosi ngove hikuva a ni tlhela na dikhwiri dyikulukumba ngopfu and ya vula yi ku mi byela honci leyi mina ncele va lo something like that ni ta yi boxa khwiri hi mina ncele so obviously laha i hosi ngove laha a vekeliwaka laha which means of course you throw a shade at him u gegiwe as you can see yeah. Hayi impela Benny Mayengani lowa Savage se i vuyini if na previous video mi nga se yi vona swi kahle mi yi vona yona a se yi kwate ngopfu rhanga phanda Savage se byi vuye ku vuya ku ta namba ka Gaza so hi ta hi khe hi vona hi swona ku hosi Ngove yi ta yi kha yi responda yi ku yini hi leswo hlamarisa loko mi vona vanhu va humelela n'wina mi ku va na nyoka ku why mara minkarhi leyiwani hi nga ka yona hi associate success na sathana byela mina loko na ha kayakaya a mbuli ku na kondlo mara loko se ni sungula ku humelela.